Hola, hola, ¿cómo estás? Este es un pequeño tutorial rápido, veloz, para hacer efecticos de sonido ahí retro en este software, en el LMMS. Está bueno, está bueno. Entonces mira lo bonito. Vamos a hacer ahí unas cosillas rápidamente. Algo que necesitamos es aquí un layer. Voy a eliminar este para agregarlo de cero. Mira. Esta es la estrellita. ¿Se ve o no se ve? A ver, dame un segundo aquí, Piki. Ajá. Mira, ahí se ve mucho mejor, claro que sí. Entonces, como puedes ver, lo que vamos a hacer es coger este, arrastrarlo para acá. Puki. Listo, ya tenemos nuestro layer ahí listico. Si le doy un clic izquierdo, me aparece este panel. Mira, vamos a alejarnos aquí. Si le doy clic, mira, wow, ahí está perfecto. Entonces, a continuación, vamos a concentrarnos o enfocarnos en estos iconitos, mira. Yo quiero hacer un sonidito de una moneda, entonces este generador aquí me va a configurar aquí estos parámetros para que suene como una monedita. ¿Qué necesito? Agregarle una nota. No hemos agregado una nota, entonces nos vamos a mover para acá, mira, sale aquí, doble clic y me abrió aquí lo que es el piano roll, ¿no? Muy sencillo. Si yo le doy acá un clic, ajá, ahí sonó. Entonces voy a dejar esto aquí en play. Voy a bajar un poquito, está como alto, creo. Se le bajé un poquito. Entonces ahora es jugar con esa notica ahí en loop e ir probando diferentes parámetros. Ajá, ojo. No, ojo, mejor. Ese está bueno. Me quedo con ese está bueno. Entonces ya listo, no hay nada más que hacerle, solo exportar el sonido. Entonces aquí le vamos a poner coin.ogg o WAP, lo que tú necesites. Yo lo necesito en este formato porque lo voy a importar a Godot. Se lo voy a poner aquí en mi escritorio y guardar. Me aparece esta ventana, voy a alejar un poquito aquí, perdón, listo. Aquí en esta ventana entonces solo hay que seleccionar pues, el bitrate y otros parámetros. Yo le aplico aquí este ajuste y le doy comenzar. Es casi inmediato, ya debe estar aquí en mi escritorio. Aquí está Coin, si le doy doble clic, ya me lo abre en el reproductor o lo que tú tengas. Aquí está en el reproductor. Ya tienes un efecto de moneda muy sencillo en cosa de 3 minutos. Ya, puedes explorar diferentes efectos, no solo es el de Coin, ¿no? Hay muchos otros. Voy a acercar aquí un poquito la cámara. Hola. Mira que hay otros iconitos aquí. Este es como de bala. Con esta misma nota podemos probar. Ojo, ¿viste? Este es como de bala. A ver. Piu, piu. Ojo, este está bonito. Piu. Acá, explosiones. Ouch. Este está bueno. Este está bueno. Otro. Este está chido. Estrellita. Este es como de alerta, ¿no? O Hort, ahí un hit. A ver, dame hit. Dame un hit. Dame un hit. Está bueno. Este es como de jump. Así eres jump. Piu, piu. Está bueno. Entonces ahí para que lo pruebes, para que vayas mirando y listo. Chao, gracias por ver. Danos ahí un likecito si quieres. Todo bien, vemos.